Skal eg koma og sita á morgin? Ella situr Ja, eg kann koma og sita tá. Ja. Eg skal eisini kasta kaffi. Ja. Tað er kanska. Ná, so síggjast í morgin. Ja, tað gera vit. Ja. Yay. Wrong bout, Tyler. Sit out there. On your hand. Áslaug. Ja.